Januar gán añáre engori mariyum de añí. Sadek Mamu ibar uggwá video dir. Añí bekkúnottú kóma saidde bái ain. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí onorár bái Muhammod Jahangir, aijja aigiyí goi Rohingya Best Comedy ttún. Aijja onoráre yián hoiyúm, zibá Amerikar mazé Sadek asé, Sadek bái bekkúne ibáre sine, ar ibá óilde YouTube, Facebook, TikTok ot asé falla, TikTok or mazé lotto no fa. Ibár mazé de superstar or mazé ki góthona óiye? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Endilla zodi fuaite zodi añár muntu fore, januar gán añáre engori mariyum de añí, añí no dhorai. Keén óiye? Ar Sadek báiye ibáre ki goijjé? Haré? Superstar hoódde ítare ki goijjé? Híte ibáre ki goijjé? Yiánor babote añí onoráre fura detail or mazé hoiyúm. Amerikan táke de Sadek Mamu ibar uggwá video dir. Añí bekkúnottú kóma saidde bái ain, añí endilla ar honikar video share no goijjum, kissú no goijjum. Toi Sadek Mamu tuáñttú maf sai bazi, íte añáre diye. Foilla cúrut Sadek báiye ki no goré? Añáre diye bazi mui saijjum de. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bái ain, añáre uggwá superstar e uggwá video dil, ei giya. Superstar re bekkúne gail dile diye de, Sadek báiye ki no goré? Gail no de. Just. Ar Amerikan táke de Sadek Mamu ibar uggwá video dil, toi tuáñtte hás dile añí kóma sai, tuñí aró kóma gorí do. Iye ibá añí Facebook page ot mazé tullí, buijjó né bái ain. Toi buzáito saiyé de. Yar agor video mazé ekkán añí Sadek báiyor video tulí de, ér bútore Sadek báiyor eçe keén óiye uggwá maiyafua, Suti hoóde ibá né naki ar uggwá honnúa hoi no fari. Ibá dase video play gorí re hoi diye, añí video yián dase añí giyar mazé upload goijjílam. Tóile to onora bekkúne bái ain, e video ekká delete gorí do, zará zará Facebook ot asó tará Facebook ot, añíyo delete gorí felaiyum. Toi añí bekkúnottú kóma saidde bái ain, añí endilla ar honikar Toi Sadek báiye hoiyé de ibáre añí Malaysiar tiya 10,000 tiya diyum, tui social media r mazé video no banabi, tui gom ói zagói, Allar waste tui ki gor? Bála gorí nomaz dua for, Kuran for, tui ki ói zagói? Bála ói zagói. En hoiyóre ki goijjé? Video ekkán híbaye goríyore upload goijjé de endilla asé. Yar fore superstar or hotá hoi. Iya superstar ore tuáñra deikkó bái ain, e Sadek Mamuye ódo manúic di mobile tobail hári loi félaiye, baijjaiye ódo do, toi iya thík ói giyé superstar, toi endilla búl kiyá no gorí. Sadek báiyor hotá óilde ibá manúic hóraf ók, dhamic ók, yián no. Ibáye hodin hodin hotá hoiyé de. Honódin dilor mazé no accíl de, añárar nizor koumoré basai de be asé de hár zagattún mara foribó de endilla dilor. Kissú kissú hotá hazot goillé. Goillé de hondilla superstar ore hono en no ho, tui video no banas, tui mane social media mazé no as. Sób fañs duna bafi mui. Tami ore boddac no aiyé fén gorí fela hodún hodún maincé. En hono mana no goré. Ar en mana gorí no faribó. Tui ibá goijjé de ki? Maincóre tui uggwá gail dor. Hár somoi koumoré hoón de, age aiyó, age aiyó, battore ma boin adagin uggwá gorí felo. Ar manúicoré gail don yián ki? Gom no, bála ham no. Yar fore ibáye goijjé de honnán, tui zodi gail dile dukkót fori zaibi. De, galali gor tora tui mone hoó de thaim gor, mor muntu foribó thaim ot añí urim. Añí zodi golti saze añí mila baki taiccúm, endilla zodi Tóile gail no dis. Ibáye buzáito saiyé de uán, maiyafuain loiyóre superstar ziín niki sodor bodor gorér, iínor babote de asé, Sadek báiye ekkána gorí mana goijjíl de óit fare. Januar gán añáre engori mariyum de añí, añí no dhorai. Fulic, gin, gin, Allah bade, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Toi Sadek báiyore hotá ki no goré? No fúne. Toi no fúne de yiánolla buli hone ki goijjé ya? Sadek báiye attack goijjé buli hoiyóre ekkán video asé bair goijjé. Mogor háleke attack goijjé né naki no goré, añí nize hoi no fari. Hórkot goródde giyén. Toi afsús ekkán lagedde ekkán be, Mog no mari, tuáñrare mara foredde ekkán afsús lagedde ar kessú no. Te éilla video añí no fai, ar añí ziyán video faiyí, yían onorár muúntu tulí dóijji, yían onoráre guñça daháiyi, ar video yíanor mazé dóro eddók eddók haçi haçi solilé yó, iín óilde tarár kaháni. Tarár video yíanoré zeddúr añáttu daháibar elo asé, eddúr dahái fari de, Yáttu bec ki gorí nofaré, cenelor mazé bídiyo aní nofaré. Kiyá? Ín oinno mikkár bídiyo, sosiyal midiyar mana. Eilla bídiyo ókkol anon. Te tólla hás gorí báiyain, itará duní zonor dormiyanor mazé ki óiye no ó, e hotágan aññí onorár hañsé tulí dóijjilam dé, siríf yiánollá añár zeduggún bíbas ókkol asé, ítararé aññí daháibálla bóli e bídiyo bígan ainní dé. Te hás gorí ar aijjar bídiyo óilde eddúr. Te Rohingya Best Comedy sóiya fúnoiya ókkoloré bekkúnoré dilottú bicí cúkuriya. Ar assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bicí cúkuriya.